Tere hommikust, ema! Tere hommikust, isa! Kus te kõik olete? Tere hommikust, tõde! Ma lähen vaatan telekat. Aga miks sa nii kõva häälega räägid? Ma ei tea, sest kedagi ei ole nagu... Ma räägiks mingi seinaga. Ma panen teleka käima. Ma ei taha telekat mängima vaadata. Ma lähme mängima Xboxi. Ja lähme üles korrusele. Jaa! Oma tuppa. Kuule, kus see on? Pultid on. Miks sa juba all oled? Ma olen juba enda toas. Aa, seal teleka ees, ma lähen toon need ära. Ma lähen vaatan telekat. Ma tulen ringiga. Okei. Ma tulen ka. Tere hommikus, lapsed! Kus te kõik olete? Aga ma lähen tõen süüa mannaputru või piimasuppi või mida sellest. Ma vahetusin oma riided ära vend. Ema, kus sa nii kaua olid? Ma tulen sööma. Mida sa ütlesid? Sa ütlesid vend? Ma tulin. Lähme sööma, lapsed. Ja. Kus siis isa on? Isa on õues. Ma tulin õues tuppa. Mul hakkas seal natuke külm. Miks te nii vaikselt olete kõik? Sest me ootame, kuhu me reisima hakkame. Et sa ütleksid. Lähme kõik altasse, siis te näete, mis esimene koht on. Ja möödusid tund aega ja kõik olid ennast valmis panud autasse. Ja esimene sihtkoht oli Viljandi lossimäed, kus nad ise ka elavad. Siin on nii iga, ma olen siin 100 korda käinud. Ma lähen vaatan siin. Siin pole sugugi iga. Vaata, kui lahe siin tegelikult. Siin on nii iga, kas sa juba aru ei saa, mida ma räägin. Siin pole üldse. Kus ema ja isa on? Isa kohe tuleb teid natuke meis maha, siis me jooksime ju. Lähme vaatame sinna. Ma lähen oppis sinna. Vaata, kui lahe seal on auk. Lapsed, iga tauku ei hüppanud. Lapsed, iga tauku ei hüppanud. Issen meil, ema, me ütlesime korraga seda. Ei hüppanud, me näitasin talle, kus see auk on lihtsalt. Lähme vaatame järgmisesse kohta, siin on nii igav. Aga siin on tegelikult ilus. Tule juba! Siin on veel igavam. Siin on nii igav olla. Kuhu me lähme? Siin pole sugugi igav. Siin on just põnev. No okei. Siin pole tegelikult igav. Jälle oleme siin. Jälle ma olen siin. Ma olen jälle oma vanas heas koolimajas. Kas sa käisid Palamuse koolis? Jah, käisin küll. Aga lähme nüüd tagasi. Järgmine koht oli Munamägi, aga sinna nad sisse ei pääse, kuna Munamägi oli kinni pandud. Siis sõitsid nad järgmisesse kohta ja imetlesid seda väljaspoolt. Järgmine koht oli, nad jõudsid sinna öösel, aga polnud hullu. Vaata, see ongi ööbikorg, siin ongi ööbikud. Lahe! Ja öökulid ka! Au, au, au! Kas sa võtsid muki kaasa? Ei, ma ei võtnud midagi. Mina ei tea. Lähme vaatame sinna torni. Vaata, kui lahe siin on! Lahe! Ma olen siin ikka väiksemas kohas. Okei, lähme järgmisesse kohta. Aga mis see järgmine koht on? Me lähme nüüd koju. Kahjuks on päev läbi ja me läksime koju. Ja meie multika autorid olime meie, Varje ja Renna, kes ise siin multikas mängisid. Tänan teid kõiki!